Hayi ndingumangwabe nam, I didn't expected it. Utshilo umangwabe emveni koba waxelelwa into ethethwe yintombi kaSne ibhekise kuSne phofu uThando. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. uThando ke yintombi kaSne, i-first born yakhe ikhuliswa nguMacele. uMacele ke uyanconywa kakhulu ixesha elininzi ngabantu uba abantwana bakhe banembeko, ubakhulisa kakuhle. Ku-season 7 ke abantu bakhe babonisa ungabikho pleased ngendlela ke uOwami ebengayo, besithi une-attitude fine. And then ngoku sababona abakwamsele ku-season 8 episode 26 kaThando neSithembu baphumile bakwi-family trip, so basebhizi ke bayatya. Utata uMsamseleku athi ke nakhe hayi uyolala ke uyabashiya. uSne ke naye alandela athathe iplate yakhe uSne aye nayo kwindawo azawulala kuyo. So ke uthe waphakama uSne abantu ke bamjonga ngoba lokhu sahleliwe kuyatyiwa. Uthe kohomba utata yakhe naye wahamba. uSne akathethi ke noMakhumalo naMangwabe emveni kwento ke awayithetha kwi-podcast ngabo. Then ke ngoku intombi kaSne uThando uhleli ecamkomawande, intombi kaMangwabe noOwami intombi kaMacele avakala ubuyathetha. So uMakhumalo noMpilo noMangwabe bakudana kubo, basabele ke uba ayiboni ithini, bayahleka ke uSne umkile. Bayichaze ke uba lo mntana kaSne uThando uthi sekumkile lokhu. Bahleke ke sana. Atsho ke nakuMpilo ba that was very disrespectful, kodwa ke akatsho kuThando. Athi uMangwabe hayi I didn't expect it. uMangwabe ke uye wathi kwidayari yakhe uba wena as umzali awuzihloniphi phambi komntana, ulindele uba umntana yena enze njani okanye abe njani. So ke ngolo hlobo ke ubeka iblame kuSne uba uSne indlela ngayo yileke nomntana azoba ngayo, so ubona pha kunina. But ke ngoku akho mntu uye wamngxolisa lo mntana uThando ba iThando kutheni uthetha ngolo hlobo ngomntu omdala. Senditsho uba ke kusekude kuthiwe uba even if abavani noSne but umntana uyalungiswa xa engenambeko. But ke baye bayihlekela loo nto leyo, akho mntu uye wamthethisa. Bathi ke abanye abantu bezawuthethisa umntana kaSne aphinde uSne abe nengxaki nabo. Hayi ndiphoxekile nguThando bethunani, khange ndilindele. Ukhangeleka engumntana ingathi usweet. Iwesi ngoku bekufikwa kwitrip uba niqaphele uye wasuka wahamba waya kuMakhumalo wafika wahaga uMakhumalo. Ndaqomba bethunana akasekho cute akasekho sweet lo mntana. So le nto ayithethayo ke ngoku andiyazi uba uyithethiswa yintoni uThando, but undiphoxile umamakhe uSne ntombi yintoni sede athi kumkile lokhu. Kwatranslathwa njengoba nibona kwabhalwa this thing has left. Uthi Owami ke nake uye wabuza uba ngubani lowo, wathi walatha ngentloko noba ebhekisa kuSne, wachaza kuOwami uba ewe. Wabe ehleka ke phofu noOwami, akho mntu bebona nto irongo. Anyways, khanike nitsho ke nake uba niyibona njani le nto ithethwe nguThando ngoSne nale response ke kaMangwabe siyoba umntu ongumama xa engazihloniphi nomntana ke uba njalo. Mamgobhozi, uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.